Prosti, mi moramo... Znači, ti vidiš ovu muhu koja mene napala. Pa sad ne vidim. Pa tu mi je sad prošla. Bok Edita. Bok Lidija. Bok dragi slušatelji i gledatelji. Četvrta epizoda. 4 od 5. 4 od 5. Tako da pripremite maramice za predzadnju epizodu, zadnja slijedi. Zadnja će biti uzbudljiva. Mislim i ova je uzbudljiva, ali zadnja će biti baš uzbudljiva. Ovo je moja najdraža. Hoćeš li objasniti publici zašto ti je ovo najdraža? Nakon spavanja, jel? Evo kao nakon spavanja i nakon debljanja i prve, a ova mi je najdraža. Okay, ne. Ova mi je najdraža, volim ovu temu. Znaš zašto? Danas, nismo rekli. Danas pričamo o mentalnom zdravlju, odnosno o promjenama koje se događaju iz perspektive mentalnog zdravlja u perimenopauzi. A ova mi je najdraža zato što su ovo bili prvi simptomi koje sam osjetila, a zadnje koje sam povezala sa perimenopauzom. A meni su možda najgori za prolaziti. Evo ja ću dodati zašto je meni ova epizoda bitna. Mm-hmm. Zato što stvarno mi bude nekad teško. To jest bilo mi je teško, sad sam to malo uspijem menadžirati, ali teško mi je te simptome zapravo najviše rješavati. I to, i druga stvar je šta god fizički osjećaš, manifestira se opet psihički. Da. Uza sve i ove psihičke promjene koje se i ovako i onako događaju. Tako da bitna epizoda. Da, jako bitna. Za nas i za sve ostalo. I treća stvar, premalo se o ovome priča, o ovome se uopće ne priča. To je istina, da, uvijek postoji taj tabu oko mentalnog zdravlja generalno. Generalno i mislim da ga povezujemo samo u određenim situacijama sa određenim dijagnozama. Da, uvijek ide jako drastično kao ono ili je nešto ona teška dijagnoza ili se samo kao nema veze, danas si luda, nema veze. Podstresan si. Znači totalno se onak nema te širine i dubine o kojoj želimo danas pričati. O kojoj će mi sad u 20 minuta. To je bio plan. Dobro, krenimo. Ajde, kreni tvoje mentalno zdravlje. Moje mentalno zdravlje sada. U perimenopauzi je bilo jako loše. Jako loše. Sad sam puno bolje. Ali to je bio jedan period koji je trajao mjesecima. Definitivno. Sad ne znam točno reći koliko. Mislim, realno traje još uvijek. Još uvijek mi imamo dane kad se pozdravimo prije menstruacije sa it's coming. It's coming. Istina. Ali sad prvo znam to prepoznat. Drugo znam što mi treba. I treće pokušavam to menadžirati. Stvarno je puno bolje nego što je bilo. A onako dok sam se samo prepuštala i vrludala tim mislima, nije bilo dobro. A uglavnom se to manifestiralo kod mene na način da sam postala užasno tankih živaca. Sve me izbacivalo iz takta. Tolerancija, nazvat ću ja to sad stresa, ali primijetila sam da ono što sam prije jako dobro tolerirala, više ne toleriram. Bilo da se radi o odnosima ili bilo da se radi o obvezama. Nespavanje naravno, iritabilnost, promjene raspoloženja koje su bile drastične. Znači, 60 raspoloženja u jednom danu. U jednom danu, da. Užasno naporno. Nisam razumjela šta je poticalo te promjene, ali sam primjećivala, sad sam dobro i onda ne znam za pol ure, nisam dobro. Jedan dan kao, sad bi si izgrlila bi sve svoje prijatelje, za 20 minuta odete svi u pičku materinu. Da, nešto nikog čuti. Da, znači sad ne idem nigdje s vama. I još nešto, sve mi je bilo jako teško. Demotiviranost. Teško mi je bilo otići u dućan. Najobičnije sitnice. Raditi, ispunjavati svoje obveze. Mogu ja dodati jednu? Znači ovo sve potpisujem. Meni, zapravo ne jednu, dve ću stvari dodati. Jedna stvar je anksioznost. Pričala sam to dok smo pričali o spavanju, definitivno prije spavanja, prolazim sate
razmišljanja o svemu i svačemu, ali s tim nekim pritiskom u plećima. I mislim, anksioznost nekad je baš prije menstruacije, samo mi dođe ti momenti i onda sat, dva sjedim onako u teroru. Kako bi opisala taj teror? Nekakav osjećaj, ima tu neku težinu, ja osjećam kao neku težinu u plećima, kao moram, a ne mogu, nekakav neizbježna situacija, tako nekako. Užasno je, nije pozitivan osjećaj, negativan je i onak neizbježan. Imam osjećaj da ne znam kako da se smirim u tome. To mi je, znači to definitivno sam počela to nisam imala prije, znači imat te osjećaje anksioznosti. I druga stvar koju primjećujem je da ne podnosim ili ne metaboliziram stres više toliko. I primjer, ti znaš zato što sam se već žalim ti zadnja 3 dana, ali recimo sad imam na poslu situaciju koja je dosta... Dobar, 3 dana, bože moj, bio vikend prije toga. Ne pali se ako sam prošli tjedan. Na poslu imam situaciju koja je stresna i sad sam u fazi di prvo nije više da se meni bilo taj stres 0, 10, 20, 35, nego je 0 do 150. Znači automatski mi se istresiram se i onda sam opet all over the place u glavi. Baš teško, tako nikad nisam prije. Imala sam puno stresniji posao sam radila onda i puno sam bolje kako kažem to menadžirala. Baš mi je užasno teško trenutno. A je li... Dobra je stvar što to prepoznaješ. Da, mislim sad, to kad ti kažeš, znači, znam otkud mi je, pa si isto tak, prvo, znaš šta je, dopustiš si kao da se tako sjećam i počnemo aktivno, šta mogu raditi sad po tom pitanju. Tako da znam da vratit ćemo se na šta radimo po tom pitanju, to jest vratila bi se šta radimo po tom pitanju, ali mislim da je ono što je bitno dok pričamo ti i ja o tome, spomenuti je da te hormonske fluktuacije koje se sad događaju u razvoju perimenopauze i menopauze nemaju impakt samo na jajnike, nego na mozak. Da. Izvadila sam nešto, pošto sam ja uvijek tu sa svojim kompjuterom, s kojim sam se rasla. Izvadila sam nešto jer želim pročitati jednu bitnu rečenicu. Znači, ovo je zapravo članak koji je izašao u Cambridge University Pressu krajem 2023. Koji po meni svaki zdravstveni djelatnik koji liječi žene iznad 30 godina bi trebao znati. Koji kaže da opadanjem i fluktuacijom estrogena, progesterona i testosterona u perimenopauzi i menopauzi se događaju velike psihičke promjene kod žena. Pad i fluktuacija estrogena imaju veliki utjecaj na naš mozak, te utječu na depresiju, anksioznost, raspoloženje, iritabilnost, užitak i nesanicu. I sve to zbog utjecaja hormona na razine neurotransmitera, tu se priča o dopaminu i serotoninu u mozgu. I ono što kažu je da neće sve žene o ovome svjedočiti, ali mnoge hoće. Speechless. Aha, ok. Mislila sam da ćeš me natjerati da čitam ponovo. Ne, ovo je zaista... Mislim, scary je. Scary je zato što u jako puno slučajeva žene koje se tako osjećaju ni ne traže stručnu pomoć, jer misle da bi to trebalo možda biti normalno, jer takav je period u životu i tako dalje, a one koje traže se često otpisuju kao lude. I zato je scary je da je žene niste lude, statistika, medicina i struka je zapravo na vašoj strani što se tiče istraživanja. Sjetila sam se sad nečega jer cijelo vrijeme razmišljam koja je to bila prekretnica da se pokrenem. Što se tiče svega ovoga što smo već pričale, i spavanja, i prehrane, glikemije, mentalnog zdravlja. I imala sam jednu situaciju u avionu. Inače prije sam ovako malčice bila anksiozna u avionu, više zbog prostora nego zbog samog aviona. I to je bilo, ja mislim, prošle godine u 3. mjesec smo putovali i ja sam imala
najveći anksiozni napadaj u životu svom. Išla sam do stewardese, tražila sam da mi daje neke tablete, naravno oni to ne smiju, ali ja se nisam uspjela smiriti puna 3 sata. I kad sam sletila, rekla sam, ok, gotovo je. Ovo samo od sebe neće nestati. Kao neko koji je imao panic attacks u mladosti, I can relate, katastrofa. Znači, katastrofa. Još ne možeš izaći van. Ne moram ni zamisliti kako ti je bilo. A druga stvar je, trebali su mi mjeseci i mjeseci da skužim da promjene raspoloženja koje mi se danas događaju, se događaju nakon ovulacije i povezane su sa lutealnom fazom. Mjesecima ja to nisam povezivala. I onda je odjedanput... It's coming. Sad znam, it's coming, i znam da je povezano sa ciklusom, znam da je povezano sa fazom ciklusa, znam da je povezano s tim koliko sam dobra bila prema sebi prošli mjesec. Jer točno osjećam tu lutealnu fazu kako mi vraća onoliko koliko sam ja uložila u sebe prošli ciklus. Toliko bitna tema. Znači, ja sam se tek upoznala pošteno sa svojim ciklusom, odnosno počela upoznavati prije otprilike 3-4 godine. Strašno je koliko žene zapravo nisu educirane uopće da prate, ne samo prate po danima kad dobiš menstruaciju, nego da znaju različite faze ciklusa, da znaju promjene koje se događaju u različitim fazama, da znaju svoj ciklus. I ono što je zapravo najgore je ne da žene ne znaju, nego struka ne zna. Ja sam imala, mislim da sam tebi to već pričala, imala sam tu... Naravno da jesi. Ovo sam pričala Editi, ali nisam pričala cijeloj Hrvatskoj. Okay. Glumimo da nisam čula. Bila sam na pregledu kod ginekologa i... u Hrvatskoj. U Hrvatskoj, istina. I spomenula sam da želim da mi pogleda da li sam imala ovulaciju na ultrazvuku i pitao me zašto, jer pokušavam biti trudna. Ja govorim ne, jer želim znati kad mi je ovulacija, da si znam pratiti ciklus. Jer mi je došao rekao, rekla sam da želim znati kad mi je ovulacija, da znam kad mi je pola lutealne faze, jer sam htjela raditi test na progesteron. Da. Znači, on meni došao i rekao, lutealna faza je kod svih ista. Žene, nije istina da je lutealna faza kod svih žena ista. Niti sve žene imaju ovulaciju na 14. dan, a to pogotovo nije istina za žene u perimenopauzi. Apsolutno. Ali ja ću ti reći još jednu poraznu činjenicu, da žene počinju učiti o svom ciklusu tek i eventualno kada pokušavaju ostati trudne, i to samo onda ako im to ne uspijeva. Točno. Da. A to je toliko pogrešno ili je nevjerojatno koliko toga možemo iščitati i predvidjeti iz menstrualnog ciklusa, jer zapravo taj naš ciklus je naša druga inteligencija. Mi imamo dvije inteligencije. Imamo onu koju dijelimo sa svima i žensku inteligenciju, i povezana je s ciklusom. Ovo će biti za real. Ovo ćemo staviti za real. Ajmo pričati, ok, već smo naveli da nekak to menadžujemo. Šta je tebi najviše pomoglo? Bioidentični progesteron. Ja ću se da, praise the Lord. Praise the Lord, znači ovako, ja sam sve o čemu smo mi već pričali u prethodnim emisijama implementirala i prošlo je nepunih godinu dana. Zaista, znači sve je zajedno u paketu. Znači spavanje broj 1 što smo pričale, vježbanje, sve što smo spomenuli, da se ne ponavljamo. Ali još uvijek je ta lutealna faza bila izazovnija, bolja, ali još uvijek izazovna. I to je bio trenutak kad se počela spominjati hormonska nadomjesna terapija. I ja sam se odlučila da ću probati, i to je za mene bilo točka na i. Meni isto. I dan danas je. Meni isto. Mislim, pričali smo u spavanju malo, ali znači to koliko mi je pomogla... prvenstveno anksioznost prije spavanja, ali i mood swings koji su bili užasno intenzivni. Drži me, kako da to jednostavno
objasnim, drži me dovoljno snažnom i stabilnom da apsorbiram sve što trebam u toj fazi ciklusa. Bilo da su to odnosi, bilo da su to obveze ili bilo šta što me opterećuje na bilo koji način. Prije sam bila užasno tankih živaca. Užasno. Ne, još ne uvijek, sa mnom, ali još je Kristijan ispašta. Vjerovatno najviše ispašta. Šta sam izgubila misao zbog ovoga? Čekaj, šta sam sad htjela reći? To ona kad se sjeti Kristijana, ona samo srce krenu oko glave. Kako ćemo biti drago što ga spominjemo, znaš šta? Šta sam htjela reći? Evo, to vam je još jedan simptom brain fog. To je jedan simptom brain foga. Ti si već 2 put reprezentativni uzrok brain fog. Ne znam što sam htjela reći, možda se sjetim poslije. Nam pojem. Ne znam. Progesteron, znam, sjetila sam se. Da još uvijek učim o svojoj lutealnoj fazi, još uvijek eksperimentiram šta bih mogla poboljšati. Sad sam malo povećala dozu. Ja isto. I super mi je, odlično mi je. Sad ja mislim da još povećam dozu. Mi kod drogeraši na progesteronu. Hoće mi još biti bolje. Nemojte ovo pokušavati kod kuće. Ne kod kuće. Ne bez stručnog nadzora i odobrenja. Ali ne, super mi je da. Ali još uvijek učim. Još uvijek moram reći da učim i o svom ciklusu. Zato što se sad u ovoj fazi mijenja i postane nepredvidiv. Pokušavam da postane predvidiv i pokušavam da šta duže ostanem u toj predvidljivoj fazi ciklusa. A samo treba pratiti i biti nježno prema sebi. Da, samo to. Da, samo a tebi? Meni isto znači progesteronska krema life changer. Pogotovo kažem kod tih anksioznosti prije spavanja i kod promjene raspoloženja kojih je, hvala Bogu, ima. Ali recimo što se tiče ovog stresa koji mi dolazi, koji mi je sad teže menadžirat, tu mi nije, mislim, bar ne vidim neki efekt što se tiče progesteronske terapije, ali sam si, sama si implementiram neke mikronavike da to bolje... Koje? Da to bolje metaboliziraš, da ode, da izađe, da. Pa mislim, nešto onak, baš to, evo, pokušavam malo meditacija svako jutro, 10 minuta. To mi je prvo ono što napravim kad se probudim. Pokušavam odmah se baciti u taj zen mindset, pa kud nas dan odvede. Volim u saunu otići, nešto da me malo smiri. Uzmem vrijeme za sebe, sad nije više da operiram, znaš, pod stresom se i sad sve treba biti sad, nego ok, sad ćeš uzeti jedan korak unazad, ajmo stat, ajmo možda pročitati nešto, ili pokušavam se mentalno da odmaknut. I to su mi neki hacks koje pokušavam sa tim kad me baš stres full pere. Pa mislim da je baš užasno bitno to što smo već spomenule, da uspijevaš prepoznat situaciju i sukladno tome reagirat, odmaknut se. Znaš šta ti pomaže, znaš koliko možeš, znaš, na primjer, prepoznaješ da sad to ne možeš, da ćeš možda kasnije ili sutra. Jer nerealno je očekivati da ćemo, bez obzira na sve ovo što smo implementirale, da će ikad biti kako je bilo. Ne, apsolutno ne. Ali da, istina, ali mislim ali to je i dobra strana priče. Da, ima ta druga strana priče, ima ta lijepa strana priče. Znači, pričamo o mentalnim promjenama. Mislim, ja bih htjela ispričati pozitivne mentalne promjene. Recimo, ja sam primijetila u zadnjih godinu dana da sam puno, recimo, striktnija sam kod postavljanja granica šta mi je ok, šta mi nije ok. Zahtijevam vrijeme za sebe. Mislim, znaš to, ali recimo ako se i dogovaramo, ajmo mi cure negdje, i ako se meni stvarno taj dan ne mogu, lijepo se zahvalim, kažem, odite bez mene, drugi put sam ja, računajte na mene i tako to. Puno više, recimo na poslu primjećujem, ne toleriram više bullshit, to jest ne trpim ga, ajmo to tako reći. Znači, muha mi ide vidim.
Da, ne toleriram više toliko bullshit i ono, sad se zapravo postavim se i puno sam asertivnija. Ono, prije bi onako odšutila kao, ajde, nema veze, ono sad mislim si, nećeš, razumiješ. Mislim da ono to, sviđa mi se to, znaš, sviđa mi se da se zauzmem za sebe, sviđa mi se to da sam puno više ušla u to da me boli jedna stvar što će susjedi reći. Koje je light motiv, ja mislim, svih nas na Balkanu. Sad onak baš me briga. Znači, briga me od toga kakva ću izaći van, ne znam, šta ću nešto napraviti. Briga me što sad snimam ovaj podcast, to je video serijal. Da ćeš to reći. Za cijelu Hrvatsku. Znala sam da ćeš to reći. Istina je da ja prije 2 godine ne bilo nikad. Dijelim emociju. Evo. A mislim da su to lijepe stvari. To su lijepe stvari, jer prije par godina, s obzirom da su me u nekoliko navrata nagovarali da radim podcast, ja sam rekla, nema šans, nije to za mene. A znaš šta je još super? I mislim da je dobra poruka našim gledateljima. S obzirom i na mentalne promjene koje se događaju i mi dobivamo emocionalnu hrabrost i težimo toj nekoj jasnoći i postajemo nježnije prema sebi. Biće nam puno lakše implementirati sve ovo o čemu pričamo u ovoj emisiji i u prijašnjim emisijama. Jer želiš to sebi. Želiš to sad za sebe. Zbog sebe. I dalje ova muha ide. Ok, oprosti. Želiš to za sebe. Želiš to za sebe. Mislim da sam rekla sve što sam htjela. Uglavnom, hashtag self-care. Redefiniraju se odnosi. To je isto jedna bitna stvar koja se sad događa, jer je normalno sad ti mijenjaš se i automatski tvoj okoliš, znači ljudi oko tebe zahtijevat ćeš isto neke druge stvari. Ne? Treba će ti neke druge stvari. Jesmo li bile dovoljno jasne da razumiju da se mijenjamo zbog fluktuacije hormona i da je to neizbježno? Znam. Odgovorite na anketu dolje. Ok, sad smo rekli. Neizbježno. Promjena je neizbježna. Isto kao što se možda mijenja ciklus ili se debljamo u području trbuha ili teže toleriramo stres. Neizbježno je da se mijenjamo, da iniciramo da odnosi budu drugačiji. Tako je. Fun fact. Preko 70% razvoda, preko 70% žena. Pročitaj. Preko 70% žena vjeruje da je menopauza ili perimenopauza doprinijela razvodu njihovog braka. Pozdrav, Kristijan. Žalim se, ovo nećemo nikad pustiti Kristijanu epizodu. Znaš da je Kristijan pristao da bude gost u emisiji? Kristijan, evo, ako ćete biti zainteresirani za sezonu 2. I da pričamo kako je živjeti sa ženom u perimenopauzi. To će biti sezona 2, epizod 2 sata. 2 dana. Kristijan je uvijek htio biti podcaster. Uglavnom, dosta o Kristijanu, ali zanimljivo je da puno razvoda u tom periodu 40 do 60 je inicirano od strane žena. Mušica je došla kod mene. Ali znaš šta, možda nije loše da imamo ovu gošću danas, mušicu. Ko mušicu u glavi. Da malo smekšamo ovu temu. Point je da, žene počnu tražiti nešto drugo i samim time možda odnosi u kojima su bili više ne pružaju ono što im sad treba. Tako da, mislim da je to taj, znaš da ću ovo reći, eat, pray, love moment koji žene dožive i onda odu u Italiju i nađu nekog Giacoma. Jesmo sve ispričali što smo htjeli ispričati na ovu temu? Ja mislim da jesmo i da smo ovaj put bile kraće nego inače. Ja mislim da mi možemo još pričati na tu temu, ali smo sve najbitnije rekle. Sve najbitnije smo rekle, da. Tako, žene, niste lude. I niste same. I samo nježno prema sebi. Self-care. Lijep pozdrav. Se za 2 tjedna se slušamo u zadnjoj epizodi. U zadnjoj. Ove sezone. Maybe. Da, a kako se kaže po zahtjevima publike? Kako se to kaže? Evo ga, opet. Čekaj samo malo, na demand. Publika zahtijeva prema... Dobro, mi ćemo smisliti, pa ćemo vam reći u idućoj epizodi, a do tada uživajte.
Bok! Ćao.